Иза некъашкахула джип тухуш я мегий? Мега. Мотоцикл тӀехь ваха мегий? Мега. СадаӀа ваха мегий? Мега. Шен хаза тӀаьхьара дуьйхьа, ша яхь йолу дуьйхьа, мусор дӀа а йоккхуш. ХӀун дан ца мега? Эс некъе дӀа а ваьлла, хьуьнан юкъе вала ца мега. Хьуьнан юкъе гӀуллакх хехка ца мега. Хьуьнан йовзачара, латта довзачара, экологаш дуьйхьа, природа йовзачара дуьйхьа. Эс почве тӀера просто мотоцикл дӀа а яхана, и буксовать деш ду-кх цунах дуьйхьа. ДӀаяхча цо йохуш йолу почва юха меттахӀотта 10 шо хан беза бах. Цо яьккхина йолу колея, вайн догӀанашна шайна бахара лам чохь чӀогӀа догӀанаш хуьлу. Эц цо яьккхина йолу колеях 10 шо дале, цунах ущелье хуьлуш ю. И хьуьнан йовзаш дуьйхьа, вайн юкъахь дуккха нах бу дуьйхьа. Эц нах, эц молодёжь хӀун дан деза? Ас как раз дуьйхьа вице-премьерца къамел дина. Минспортна дуьйхьа поручение йина. Вай любой шахматаш хилийла, дзюдо хилийла, борьба хилийла, футбол хилийла, вай федерацеш ю-кх дуьйхьа. ХӀинца вай именно и спорт цхьа чӀогӀа развиваться деш ю-кх вайн именно и мотоцикл тӀехь егга, машен тӀехь егга. Хаза дуьйхьа, Нохчийчохь дуьйхьа, эц хӀуманна любителаш, эц хьалха бовла дуьйхьа, массо районехь дуьйхьа, цхьа шайн куьйгалхой, и тоба вовшах еш куьйгалхой боху бу дуьйхьа, царна юкъахь дуьйхьа, цхьа активисташ хир бу. Хаза шайн районера главашна елла дуьйхьа, вайн мехкдас ала аьлла поручение. Эц каждый районехь цхьа зене йоцуш, халкъана, махкана, ну, и тайпа дуьйхьа, болотистый меттиг хилийла, я дуьйхьа цхьа гуьйнаш долуш дӀаса меттигаш хуьлу вайн. Плюс Шелковской, Наурский районехь яккхий песчаный дуккха аренаш ю вай, десятками километров. То же самое хӀинца вай Дубай доьлху вай кхечанхьа, цигахь ю-кх церан сафари олуш дӀаса. Иза и сафари тайп вай махкахь, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Хьуьнан ю, латта ду, Ӏаьржа латта ду, песок ю, массо а хӀума ю вай. Цхьа нахана новкъа боцуш, именно дуьйхьа вай махкана, вай Ӏаламна новкъа боцуш, вай акха дара, вай мехкдас дуьйхьа, ши тӀом ма хаьара дуьйхьа, дерг акха гӀовгӀано дан дуьйцуш ду, акха дуьйхьа. ТӀаккха и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа вайн дукха репортажаш Чингиз, хьа дуьйхьа, мехкда дуьйхьа, хьуьнан йисте воьдуш, цо лунаш, косулеш, ягаш, тураш, башхо лаьцна дуьйхьа, дукха акха чухецна дуьйхьа, хаза деббира вай. Охота дуьйхьа запретить йинера вай дуьйхьа, и дебийтархьама. ХӀинца дуьйхьа вай эц техникиций, эц хьуьнан юкъе лелаш дуьйхьа, эц пожарный некъашехь колеяш йолуш, юха цу чу хи а дуьйхьа, юха цунах 10 шо дале, ущелье хуьлу, и гӀовгӀа яьккхина, и акха дан дитина хӀинца, вайна муха хетар дара, вай дӀадийшина чохь, вай Ӏад чохь, хьо хи Ӏаш волуш дуьйхьа, цу чухула берзалой йоьлча, сайнаш доьлча, якаш доьлча. Новкъа дуй вайна иза? Иштта дуьйхьа, и аха Ӏаш меттиг ю и хьуьнан. Хьонга бу цу чохь, дуккха а дуьйхьа, хьонга баккха шуна шайна хаьа дуьйхьа, вай нохчаш даимна дуьйхьа, вай санна дуьйхьа, хьонга лелош хир вац. Я хьонке воьду стаг, я просто садаӀа вахана стаг, я просто хьо иза хьуьнан чу ваьлча, Далла хьалха нийса дац иза, законехь нийса дац иза дуьйхьа, кхетий. И ду. Юха тхуна массо а ма запретить диний, азал ца дина шу. Вайн буквально кхана джип тур ю-кх вай. Джип турехь, любой джип тӀехь волу стаг шен некъахула ваха а вахана, шен Ӏаламе хьаьжна, шен сурт даьккхина, шен башне тӀе гӀаш, башне тӀе вахана, шен лаьа гӀаш хьуьнан юкъе гӀор и шен сурт ма яьккхина. То же самое мотоцикл дӀаса башхо лаьцна. Некъа тӀера дӀа а ваьлла, хьуьнан чу а ваьлла, хьуьнан чохь и хӀума лело мегар дац, и вай мехкдас ма гуьйцуш дац. А и хӀума лело меттиг юй, иза каждый глава шен районехь цхьа меттиг билгалъяккха аьлла, вай уже поручение елла. Так, яккхий соревнования шен лаьа по этому направлению спорта. БӀаьста хуьлийла, Ӏай хуьлийла, догӀа-догӀучу хуьлийла. Меттехь дуьйхьа Шелковской, Наурский районехь яккхий степаш ю дуьйхьа, вай билгалъяккха полигонаш ю цигахь, даже военный черий яккхий полигонаш ю цигахь. Хаза цига дӀа а бахана, шайн цхьа соревнование еш, хьалхаваьллачун кубок луш, и цуьнан тӀаккха развивать ян дог долуш, вай любой направление развивать ян езаш ду. И уьш дукха балахь, кӀезиг балахь дуьйхьа, факт, и хӀума оьшуш дуьйхьа, эц хӀума хазахеташ вай молодёжи, вай наоборот царна гӀо дан дезаш ду, эц хӀуманна тӀехь. Ну, дац, цхьа хӀума дуьйхьа, общий вай республика хӀума галдаьккхина, хьуьнан галъяьккхина, аха дан дан дитина, нах дуьйхьа хӀинца кӀелахь, аса хьожа йоьшу дуьйхьа кӀелахь. Цхьаболчара боху, делахь, хьуьнан чуьра хӀинца, хьале вахьа, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, эццера запретить динера, и некъа юккъахь буьйсанна, шайн ярдашкахь хоьхкуш йолу и гӀовгӀа мукъане дӀаяккхийша, олуш обратиться нах бу дуьйхьа. Нийса боху цара иза. ТӀаккха тега мотоцикл самукъадалар аьлла, цо чӀогӀа гӀовгӀа йо, буьйсанна вижа мега хуьлу, балхара цӀа веа мега хуьлу, цомгуш верг хуьлу, бӀаьрзина хуьлу дуьйхьа, бӀаьрзвелларг хуьлу. Нахана новкъарло еш, бусалба дино могуш дац, нахана новкъарло еш, и хӀума лело мегар дац дуьйхьа. Цхьа меттиг билгалъяьккхина, ас непосредственно вай вице-премьер волу, именно по этому направлению дуьйхьа, Ахьмад Рамзан-Хьаьжин кӀант, тӀаккха именно общественникаш санна дуьйхьа болх беш волу Дудаев Ахьмад, цаьрга дуьхьал Минспорте главаш, тӀаккха эцу спорт, и спорт еш болу нахаца вовшах а хилла, шайн меттигаш билгал а яхий. Нахана новкъа доцуш, шайн дуьхьал самукъа а даккха дуьхьал. Молодёжь хуьлу, адреналин хуьлу дуьхьал. Массо а нах дика хеташ ду, дерриге кегий хилла ду, машен го баккхийта а лиа, бокс вайта а лиа, хууш ду. Нахана новкъа лой мегар дац. Хьуьнан хӀаллакъян мегар дац дуьхьал. Иштта ду-кх. Баркалла, Дела реза. Дела реза. Дела реза. ХӀинца